Televidentenan bonochi, bon bini den Power News. Nos ta contento di por yega den boso hogar na Aruba, Boneiro y Corsou. Y sigur tambe a traves di nos medionan social manera Facebook, YouTube y nos website. Den nos titularnan di awe nos tin entre otro, Ministerio Publico lo no mata e bestianan exotico, Santa Cruz 35, Excavacion pa mas di nos historia ta sigui. Enrique Capriles Rodonski, Venezuela na un punto explosivo y cla pa subi caya. Fiscal na Ministerio Publico a dicidi cu e bestianan cu a wordo trafica ilegalmente e fin di siman aki ta keda na bida. Esta cu contrario na intencion anterior lo no pone nan drumi. Den un declaracion di e vocero di Ministerio Publico, Ann Angela, fiscal lo no ta di acuerdo cu mester pone e bestianan aki drumi pa asina desanima hendenan pa sigui trafica bestianan exotico den un forma ilegal. E ta algo ilegal pasobra nan ta wordo protehi pa e Tratado di CITES cu ta un tratado pa proteha flora y fauna den e peliger di desparece. Di otro banda lamentablemente a raporta cu di e dies tucannan parhanan exotico nuebe ya a fayece y no ta descarta cu e ultimo tambe no ta bay sobrevivi. Ademas cu e decision di fiscal pa mantene e bestianan bibo ta bin e reto pa mantene nan y ubica na un lugar pa nan por keda. Servicio Veterinario ta ocupa awo cu e proceso pa busca un lugar pa nan. Pa loke ta gastonan di mantencion, lo cobra e tres personanan Arubiano tur e gastonan aki segun Angela. Fuera di esey ta evaluando e multa cu e personanan aki lo haña pa e hecho castigabel di trafica bestianan exotico E multa aki por kore den miles di florin segun Angela. Bestianan ku si a keda bibo ta den kuarentena pendiente nan situashon. Loke tambe ta hopi kuestionabel ta ku tin hende na Aruba pa ken e bestianan aki tabata destiná i ku ta yuda fomentá e ilegalidat aki. Segun e tres personanan responsabel e bestianan aki tabata destiná pa un persona lokal Aunke segun Angela no por a proba esaki, aunke a menciona nomber di e persona pa ken e bestianan aki tabata destina. E Centro di Coordinacion di Guardacosta a detecta cu radar djadomingo atardi un boto sospechoso sur di Aruba. Un patruya di Aruba a sali mesora cu un Super RHIB pa busca contacto cu e boto aki. Mas o menos kuater mia sur di Barcadera a topa e boto aki. Dos persona di Guardacosta a subi a bordo y a descubri varios animal exotico. Duana y Inmigracion a wordo poni na altura y e boto a wordo hiba Barcadera. Eynan a bin controla e bestianan y a nota cu fuera di e bestianan tabata tin cantidad di carton y cigaria y gasolin den barin. E capitan di e boto a ricibi un proces verbal pa a trafica e material y bestianan di forma ilegal. Pa Power News ami ta Stephanie Gravenhorst. E bestianan ta entre otro kuater lora tipo Macao, un jaguarundi, un ocelot, djesun tokan, dos macaco tamarin, tres kachó di rasa Cocker Spaniel, un rasa Great Dane, un Bull Terrier i seis tortuga. E bestianan aki a keda entregá na Departamento di Veterinario. Venezuela yegando un punto explosivo, mientras cu gobierno bolivariano di Venezuela no ta respeta e constitucion di Venezuela ta incumpliendo cu e derecho constitucional di revocatorio y awe a traves di medianan social Enrique Capriles Radonski a retira ku e oposishon lo subi kaya masalmente pa manifestá i ta enfatisiá ku lo keda riba kaya e tempu nesesario. Segun Rodonski, nan ta konta ku un sosten mayoritario di mas o ménos 70 pa 80% di e publashon venezolano ku ta pidiendo pa revoká e mandato di presidente Maduro. Ekspertonan ku ta sigui di aserka e situashon na Venezuela ta di opinion ku oposishon no ta uní i e propio oposishon ta kulpabel ku te ainda Maduro ta na poder. Nan a sigui elaborá ku en bes di subi kaya ku e manifestashon ku ántes no a hasi ningun efekto riba e gobièrnu aktual, Asamblea Nashonal lo mester ta analisando pa baha Maduro atraves di un konstitushon, mirando ku Maduro a bandoná su kargo ora la sali for di Venezuela sin pidi permiso na e Asamblea Nashonal. Di otro banda, gobièrnu di Maduro a demostrá di tin ningun tipo di rèspèt i no ta akatá su mes na ningun desishon di Asamblea Nashonal, asina dirigentenan opositor a manifestá. En Venezuela se dio un golpe de estado, se le dio un golpe de estado a todos los venezolanos. Es un deber moral como venezolanos que tenemos de restituir el hilo constitucional. Aquí el que se comió la luz fue Maduro. Aquí el que está en desobediencia de la Constitución es el señor Nicolás Maduro. Pues el próximo miércoles vamos a tomar Venezuela de punta a punta. En cada rincón de nuestro país debe haber un pueblo movilizado para restituir el hilo constitucional. Ser pacífico no significa no defender con firmeza cuando haya que defender, como tenemos que defender nuestros derechos. Pueblo de Venezuela, llegó la hora de defender la Constitución de la República Bolivariana de Venezuela. Vayamos sin miedo, como Dios en nuestro corazón, que a Venezuela la vamos a salvar los venezolanos. ¡Que viva Venezuela! ¡Vamos adelante! Mientras tanto, desde ayera por a tende diferente rumor ku e situashon na Venezuela entre otro lo sera espasio aéreo pa drenta i sali for di Venezuela, pero esaki te ainda no a keda konfirmá. Power News lo sigui e desaroyo aki di serka i lo trese tur informashon manera esaki keda konfirmá. Net pabou di Colegio San Jose na Santa Cruz tin un excavacion tumando lugar. Un sitio cu na 2001 y 2012 ya a excava y a contra un santana historico fechá entre dieshete trinta y diesocho dies. Excavacion a revelá informacionnan cu tabata totalmente desconocí pa nos historia. Expertonan di diferente area di Europa ta na Aruba kendenan a bin cu diferente sistemanan avansá ku entre otro usando dokumentashon 3D, ku ta un forma moderno i inovativo aktualmente di arkeologia i e mundo sientífiko. Un sitio hopi interesante mes i awe por mira ku tin un ekskavashon di sondeo ta tumando lugar. Esaki ta den kuadro di un proyekto ku ta un kolaborashon entre Museo Arkeológiko i e proyekto di Nexus 14 22. I awe nos tin ekspertonan di ku ta dòkter, professor na di Universidat di Leiden, Corine i Menno. I nan ta trahando huntu ki nan pa un par di dia huntu ku nos ekspertonan den arkeologia di Museo Arkeológiko, Raimundo Dijkhoff, Harold Kelly, Francisco Cruz i Hiram Angela. Nos tin tres meta importante den e sitio of den e proyecto aki. Prome ta, nos ke haña sa e dimension di e santana, dus kon grandi e santana ta. Nos a koba en total prome na ya sinkuenta meter kuadra, pero nos ke haña sa kon grandi ta, te unda e ta sigui kana. P'esei bo sa wak e sistema ku nos ta bezig ta, nos ta bezig ta habriendo trenchnan, sleuven. Dor di ku nos tin e tempu ainda nos ta bai habri ful e tereno, pero e idea no ta pa bai saka material afó, dus e no ta pa nos bai saka e skeletnan afó, etcetera. Lokual ta e di dos parti, ta ku lokual Margarita a bisa kaba, ku nos ta usando dokumentashon 3D ku diferente otro forma hopi moderno i hopi inovativo den arkeologia i den e dokumentashon sientífiko. I di tres meta ta pa nos departamento, nos personal, update nos mes atrobe ku strategianan moderno di eskavá i di buska sierto meta spesífiko ku nos e dos profesornan aki tin hopi konosementu, dus nos tambe ta bezig ta upgrade nos mes. Lokual nos a haña te oki, nos tin shete trench nos a habri, nos ta hañando rastronan prehistóriko ku no tin nada di haber ku e santana ku ta históriko i e santana históriko mes nos a determiná kaba ku e parti ku ta e parti sùit i e parti wèst. Nos sa ongeveer unda ta kaba, pero e parti nort i e parti oost nos no sa ainda i p'esei awoki nos ta bai purba di habri ful e área ei pa nos no solamente wak te unda e ta bai den e dos partinan ei, pero alabes pa nos haña ful un bista di eksaktamente kuantu graf tin awoki ainda kinan den e área ku nos por habri. Pasobra tin un trailer nos tras ku nos no por bai habri einan. Wij zijn enorm verrukt om dit project te kunnen samen doen met het Nationaal Archeologisch Museum Aruba. We zijn al betrokken geweest bij de uitwerking van de, van de skeletten die gevonden zijn in 2001 en 2012. En wij hebben voorgesteld om te kijken samen met het museum van hoeveel begravingen liggen hier nog en hoe is het terrein gebruikt gemaakt? Wat is de context van deze begraafplaats? Nu is het zeer interessant, want wat u achter mij ziet is in feite een combinatie van de Indiaanse bewoning die hier heeft plaatsgevonden vanaf ongeveer 1000 na Christus, zogenaamde Dabajuroid. En daarna, dus 17e, begin 18e eeuw, denken wij op dit moment de begraafplaats hier van Santa Cruz, die waarschijnlijk samengesteld is uit een mix van Indianen en Spanjaarden of wellicht andere Europeanen. Científico. Nos ta bai pa nos promé korte komersial i ora nos bin bèk nos ta trese pa bo mas informashon. No perde bo tempo ni malgasta placa. Bishita Automax Auto Parts, na unda bo ta haya tur sorto di parts pa pone bo auto den bon condicion, incluyendo car suspension, front axle, electric system y mucho mas y p'e marcanan mas renombra di mundo manera Hyundai, Honda, Toyota, Daewoo, Mitsubishi, Suzuki, Chevrolet y mucho mas. Pasa bishita nos na Shiribana na Paradera net dilanti di Big Bird Speelschool. Automax Auto Parts, e amigo numero uno di bo auto. Nature's Discount, e solucion pa bo nutricion. Nature's Discount ta ofrece un variedad amplio di e ultimo productonan y di calidad halto. Nature's Discount ta e miho surtido di suplemento y productonan natural, vitamina, mineral, yerba natural, cuminda organico y gluten free, suplemento pa baha peso, suplemento pa potencia sexual y sports nutrition. Nature's Discount na Palm Beach, Cero Blanco y Pos Chiquito. Nature's Discount, bo cas di nutricion cla pa sirbi bo miho. Nos ta biba den diferente mundu. Den un mundu di video i potrèt pa kompartí momentonan inolvidabel. Otronan di kompartí storia pa orasnan largu ku amigonan ku ta leu fo'i kas. Otronan di hunga wega sin stòp te ora bo gana. Den un mundu di anochinan largu yená ku músika pa fiesta sin fin. I e mundu di aventura, hasi lokura i kompartí bo eksperensianan na kaminda. No ta importá kua ta bo mundu. Setar su paketenan di Postpaid You ta bo opshon ideal. Ku Setar Postpaid You bo tin tur kos den un solo bundel. Pasa na kualkier di nos teleshopnan òf Setar Store i apliká. Setar. Creando conexion. Wara wara, como que men tres Baconator? It's Baconator, mood detector. Ok, den ki mood ami ta awe? Con bo ta sinti awe? Dushi! Baconator cu ne! Wendy's! Baconator sriracha! Dushi! Bacon and blue na! Wendy's! Tambe nacho chipotle! Tur bo por pidi cu loaded fries! Sin pica, tiki pica, hopi pica, hopi pica! Con bo ta sinti awe? Dushi! Nacho chipotle! Wendy's! Baconator sriracha! Dushi! Bacon and blue na! Wendy's! Baconator, pasa mi sacudi! Wendy's! Partido Democracia Real ta preocupa cu e proyecto di ley cu gobierno a presenta pa loke ta trata cambio di pago di number di auto. Segun Andin Bikker, gobierno mester reflexiona un rato prome cu haci e cambionan aki. E proyecto di ley cu gobierno a presenta cu ta worde trata den un par di siman akinan den Parlamento, entre otro ta bisa cu esnan cu ta paga nan number di auto original den cuatro pago, solamente ora e ta bay tin derecho pa paga den dos pago y tambe en bes di diesinco di februari nan mester paga e prome cu trinta di januari. Esaki ta trece hopi pregunta cerca nos pakico, pasobra si bos ta corda na 2010 gobierno a bin cu e reparatietoeslag. pa yuda un gran un grupo hopi grandi di penshonadonan, persona ku ta gana ménos ku 2500 florin, dus personanan di ménos rekurso, pa duna nan un sosten. Tin hende ta haya 75 florin pa luna, tin hende ta haya 300 florin den ful un aña, depende ki salario bo tin. Echo ta e ora ku netamente den nos konsepto esnan ku ta hasi uso di e pago di kuatro biaha ta netamente esnan hopi biaha ku no tin e plaka pa ya kaba dia sinku di febrüari e den e kaso kinan awor kinan ta bira 30 di yanüari pa paga e suma di nan number di outo den un solo shot. Anto p'esei nos ta kere ku gobièrnu mester hasi un estudio di impakto pa ku e grupo aki i siguramente nos ta bai wak si nos por bin ku amienda pa akomodá e grupo aki pasobra nos no ta kere ku netamente e grupo ku bo a introdusí reparatietoeslag pa duna nan un un dus un ayudo finansieramente tur luna pa nan por en todo kaso deal ku e pèrdida di poder di kompra ku awor aki nan bo ta bin ku un lei kaminda ku bo ta kita un fasilidat ku netamente dor di nan situashon finansiero prekario Nan ta yama bon bini na e, nan a yama bon bini na e fasilidatnan di por paga kuatro biaha den un aña i awor ki nan bo ta bai kita efe nan i bo ta forsa nan pa paga prome ku 30 di januari. Es mas, e ora ku gobièrnu ta splika den memoria van toelichting kiko ta bai ta e benefisionan pa gobièrnu di e lei akinan, ta 250 mil florin mas nan ta bai haya, pero no haya adishonal, nan ta bai mas trempan. Dus nan ta hon bai adelantá un entrada ku nan lo hay'é anyway. Anto nos ta haya ku. 250 mil florin relativamente pa gobierno ta un suma relativamente chikito, anto e ora pa bo bai molestia esnan ku ta hasi uso di facilidad di pago di numero di auto den cuatro biaha, ku bo ta bai molestia nan basicamente, anto netamente e grupo kinan bo a bin ku reparatietoeslag pa nan. Andin Bikker a finalisá bisando ku no tin ningun estudio di e impakto hasí riba e aspekto aki. Ademas esaki ta bai desporporcionalmente kita e efecto casi di e reparatietoeslag. Pa presidente di Parlamento Mervin Wyatt-Ras, Prome Minister a contesta tur pregunta pa loke ta trata e proceso di nombracion di gobernador. Loke mas a resalta ta e falta di sosten di parti di oposicion. Mi mes ta haya cu e ta importante cu si cu a papia over di esey pa motibo cu e ta un forma caminda cu nos tin nos cierto derechonan como pais autonomo y unda cu pais autonomo bo mes ta scoge bo persona cu tin e draagvlak cu tin e bo ta scoge bo gobernador. Anto den e caso aki gobierno manera mi ta comprende di Minpres e no haya e sosten for di e oposicion. Anto eynan e bo ta bisa e no tabata tin e sosten eynan. Anto esey ta ami ta haya jammer tambe pasobra cu nos tawa a pasa den un proceso asina caba cu e gobernador actual unda cu e tabata e tempo ey un minister y si e otro fraccionnan oposicion a duna sosten na dje pa mirando su persona y cu nan tabatin aprecio p'e. Den e caso aki e candidato cu a wordo presenta tabata señor Bermudez, minister Bermudez cu tambe ta un persona cu manera cu ami ta wetento den parlamento en todo caso mi ta haya cu tur e parlamentarionan tin hopi respet p'e, sin distincion di e color politico y toch nan a bisa cu nan no ta sostene. Dus eynan e tabata ya, mi ta mi ta haya esey jammer tambe pasobra cu e ora bo ta cuminsa un guera eynan den nos pais cu ta bay over anto otro pais ta bay ya verdelen heers tuma un decision e ora pa nos. Anto mi ta kere cu esey ta algo cu nos mester trek lering tambe di dje y ora cu ami ta haya jammer cu ora cu nos ta den situacionnan asina ey nos mester ta un union. Laga nos bisa bo no por ta friends cu un hende pero ya bo ta bisa cu mirando su trayectoria, mirando ken e persona ta bo ta escoge. Pero en todo caso esey ta bo ta bisa esey a pasa caba y mi ta kere cu e lering cu nos mester trek awoki ta si cu ora cu tin un conflicto nos mester por discuti cune over di Hulanda. Manera awoki E un tin caminda mucho pa bo bay keha of whatsoever, ta solamente por ta e e mesun un gobernador, esey tampoco no ta fair. Dus den e sentido eynan mi ta kere cu e e Hecho ku nos ta bezig kuné tambe den pa añasnan ta e geschillenregeling ku mester bin un sorto di manera un korte, un sorto di entidat unda ku ora ku tin un diskushon, un diferensia di opinion bo por bai na dje i haya un konseho, haya un veredikto tambe. Dus esaki ta algu ku nos a traha riba dje. Aruba a presenta un voorstel na Hulanda, Hulanda tambe tabata tin dus su pensamento, despues a resulta cu Plasterk mes, minister Plasterk mes tambe tin un concepto di ley pa loke ta trata esaki. Anto e e laga nos bisa esey tampoco no ta bay cu laga nos bisa nos ta presenta algo y e ta wordo tuma manera cu lo mester ta. Pero mi ta kere awoki, mi ta spera ku esaki bai enkamina i ku pronto nos por konta ku esei. Pasobra ora por bin mas kosnan tambe ku nos no ta di akuerdo ku otro, pero at least bo tin un kaminda pa kana. I den momento aki bo por mira duidelijk ku tin un demokratisch deficit den Reino. Anto esei mi ta kere ku ta algu ku nos a señalá, nos a yega traha raportnan over di dje, pero tòg e ta bai keda i e ta parse ku e ta birando mas fuerte ainda. Dus mi ta kere ku esaki ta algu ku mi ta kere tur polítiko ku ta stima nos pais mester bai konfrontá esaki i mester bai forma un front, no bai hasi politikeria, mester bai forma un front front pa nos bai wak kon nos ta deal ku esaki, pasobra ku awor nos por hari si bo ta oposishon por ta mi ta bisa tur oposishon tin bia ta hasi sierto weganan, pero mi ta kere ku por ta awor ki bo ta hari pero e ta touch nos, e ta touch nos outonomia ku den momento ku anos mester skohe algu pa nos mes otro ta scoge pa nos, anto esey no por. Un ta pasobra cu ta awor e gobierno aki ta pasa den, nos tin cu para banda anto hari, juich toe. No, e ta algo cu bo ta bisa minister Plasterk mes a admiti cu e no e no a verdien un schoonheidsprijs cu loke a sosode y mi ta kere cu esaki anos mester para pa cierto cosnan firme. Despues di reunion den Parlamento na unda ta trata e proceso di nombracion di gobernador, Parlamentario Marlon Sneek ta haña inkreibel kon oposishon un bia mas ta para banda di Hulanda lagando Aruba un banda. E diskushon ku nos tabata tin ta e prosedura ku mester bisa tabata un prosedura konosí kaba, pasobra tabatin diskushonnan kaba i nos sa ku na aña 2001 a yega na un konvenant ku ta bisa eksaktamente di ki forma ta e nombrashon di un gobernador ta tuma lugá. Pero nos ta mira ku Hulanda un biaha mas unilateralmente a tuma desishon riba su mes sin tene kuenta ku e e desishonnan i e pensamentonan di Aruba. Loke a tabata remarkabel tabata ora ku nos a mira den korant ora ku kuatro eks prome minister di Antias ta sali dilanti i kondená e forma di proseder di Hulanda. Siman pasá mi tabatin kombersashon ku parlamentarionan di Kòrsou ku awe, por sierto, dia un di novèmber e parlamento nobo ta sinta. Ke menta parlamentarionan ku lo no bin mas i mi por menshoná nòmber, Charles Cooper, un persona ku ta di e partido ruman di mep, mes ta bisa mi, Bo sa Snake, ora mi yega Kòrsou mi ta kere nos tin ku bai yama un reunion paso mi no ta haya e proseso ei a bai korekto. E ta buta mi kòra E diskushon ku tabata tin dia ku Hulanda a intrometé i stroba gobernador di firma e presupuesto. Ora ku nos a bai Sint Maarten i nos a bai Kòrsou, den parlamento di Sint Maarten den su totalidat a pasa un moshon unánimamente pa para tras di Aruba. Kòrsou a pasa un moshon unánimamente pa para tras di Aruba. Anto ora nos a yega na Aruba, oposishon a vota kontra. Awe nos ta mira e mesun síntomanan ei. Nos ta mira kon Kòrsou ta sali para banda di Aruba, Sint Maarten ta sali para banda di Aruba i oposishon di Aruba ta bai para banda di Hulanda. Esei ta e tristesa ku mi mester bisa mi ta sinti ora mi mira un partido manera esaki ku ta buska tur manera, den tur momento buska manera di saka probechonan polítiko i lubidá nan pais. Un partido ku ta grita ku bandera ta di nan, Un partido ku ta grita ku himno ta di nan. Un partido ku ta grita ku ta Aruba ta di nan. Pero ora nan mester para pa Aruba, nan a kore bai para bou di e bandera hel i para banda di Hulanda i no para banda di Aruba. Mandatario di turismo ta pone fondonan disponibel pa hustisia i ta laga invershon den turismo un banda. Asina parlamentario Danki Oduber a ekspresá enkuanto e fondonan ku a pone disponibel pa asina yuda e área di hustisia. Turismo ta nos úniko pilar ekonómiko, tin 40 mil persona direktamente i indirektamente ta biba di nos turismo. Na momento ku esaki ta duna bo señalnan negativo ku ta kore den sifranan kòrá, mi ta kere e fondonan ku tin disponibel mester wòrdu usá efisientemente i muy espesialmente primordialmente pa merkadeá nos turismo. Na 2011 un lei a wòrdu presentá na parlamento pa kombertí ata den su generis. Frakshon di avp i e gobièrnu e tempu ei tabata sa kiko tabata e intenshon dje minister di turismo, e tempu e frakshon di mep no a aprobá e lei aki, pero frakshon di avp si a aprobá e lei ku e fondonan aki ku wòrdu generá mester wòrdu usá pa merkadeo, primordialmente pa merkadeo di turismo. Kiko nos ta nota e último tempunan aki, hopi di e fondonan aki ta wòrdu usá den por ehèmpel infrastruktura, den seguridat, kual ta bon pasobra nos mes a boga ku nos kier un pais mas sigur, pero mi no ta kere ta e intenshon pa usa tur e fondonan ku ta destiná pa turismo. Dado momento e fondonan aki tin ku bai wòrdu aloká pa por ehèmpel, mi ta usa seguridat den e kaso aki, mi ta kere kada minister tin ku asumí nan responsabilidat i den un gobièrnu bo tin ku fiha prioridatnan. Mi ta kere manera nos a bisa durante e manifestashon, e marcha ku prioridat awor aki ta nos seguridat di nos pueblo. Nos por a wak ayer anochi atrobe un atrako violento a tuma lugar na Papaya. E inseguridat ta sigui. E komishon ku a organisá e marcha a pidi dies miyon Di inmediato pa wordo aloca pa combati criminalidad. Nos no a wak esaki sosode. Loke si nos a nota ta cu Minister di Turismo tabata dispuesto pa aloca sinku miyon pa e Minister di Husticia cual mi no ta kere cu esey ta intencion, mi ta kere den e cuadro di gobernacion ora bo mira e gastonan, prioridadnan innecesario, mi ta kere den cuadro di e presupuesto 2017 mester por tin suma disponibel pa aloca dies miyon pa e Minister di Husticia pa combati kriminaldat. Paso si esei ta e intenshon ku kada bes mester bai hasi petishon na e fondo di turismo pa un òf otro prioridat di gobièrnu, anto mi ta kere e ora bo ta koi henter e fondo di ata, mand'é bèk pa Algemene Middel, anto laga nan konhuntamente komo Konseho di Minister disidí kiko ta prioridat. Ke men bo ta aprobá un lei na 2011 ku e fondonan aki mester wòrdu usá pa turismo i awor para bira ku E minister di turismo kada bes un petishon ta wòrdu hasi na dje òf e ta invertí e plaka kaminda e ta mira komo prioridat manera nos nos a nota ku fondonan di turismo ta wòrdu usá den infrastruktura, fondonan di turismo ta wòrdu usá den seguridat, fondonan di turismo ta wòrdu usá den kultura i asina bo por keda menshoná anto mi no ta kere ku esei ta e intenshon na momento ku bo tin un turismo na e momentonan aki ku ta bai sera un aña basta malu, e pronostikonan pa otro aña ta keda mesun kos, tambe malu, i loke ta preokupá nos mas ku otro aña ata ta kore risko di bai kore den kòrá pa promé biaha, kual ta un preokupashon serio ku nos tin pasobra normalmente durante tur e último kuater sinku añanan aki ata no tabata tin e problema ku cash flow i nos ta premirá kaba ku otro aña ta bira un aña mas difísil ku aña 2016. Parlamentario Dangui Oduber a finalisá bisando ku en bes di pone plaka pa hustisia, laga kada minister asumí nan responsabilidat. Nos ta sigui pa otro korte komersial i ora nos ta bèk nos tin Greg Cruz ku ta trese pa bo informashonnan di deporte den Power Sport. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. E promé steamer ku bo por tene den bo man ku tin e Karcher Cleaner Performance, diseñá pa limpiesa profundo di flur i superfisie. Rápidamente ta transformá e trabou duro di limpiesa usando nada otro ku awa. Esaki ta e manera apropiá pa hasi bo kas limpi. Buska di bo awe mes na Caribbean Fasteners. And you keep thinking that you'll never get burned. Ha! I just found me a brand new box of matches, yeah. And what he knows you ain't had time to learn. These boots are made for walking, and that's just what they'll do. One of these days, these boots are gonna walk all over you. La petite robe noire, my new couture dress, Guerlain. Yes! Awo bo ta truth of bo ta deer? Deer. Awer mi ta deer bo, klik riba VOD. Der abo tambe di kleka riba e VOD riba bo remote i escohe entre un gran cantidad di pelicula i seri. Wak nan ki ora cu ta i cuanto biaha cu bo ta desea den un periodo di binticuatro ora. Mi ta der bo tambe pa klek riba VOD. Setar. Creando conexion. Bonochi, ami ta Greg Cruz, esaki noticianan deportivo pa awe. Djasabra 22 di october e campeonato hubenil di aba ta cuminsa despues di dies aña. RFC 3 ta djasbierna awo 28 di oktober 2016. Kritika inhusto riba evento The Challenge 2016. Cleveland Indians ta kla pa risibí Chicago Cubs pa e World Series Game One. Ta trata beisbòl lokal despues di dies aña ku Aruba no tin un kampeonato di hubenil mas. Djasabra 22 di oktober kampeonato di beisbòl hubenil a kuminsá despues ku beisbòl dòbel A ranka sali na ougùstus. Awor a toka turno na beisbòl hubenil bou di maneho di aba kual ta e motibu prinsipal pakiko hubenil ta bon pa start pasobra esaki ta futuronan di nos beisbòl dòbel A. Si nos kier tin un bon beisbòl dòbel A nos mester focus riba beisbòl hubenil i esaki a ranka sali siman ku a pasa. Un pabien na aba pa logra esaki despues di dies aña nos ta bèk ku beisbòl hubenil. Pa loke ta trata MMA, Gilbert Ordóñez di Colombia, el Niño de Oro ta na Aruba kla pa batayá kontra e yu di tera Charcino Buyey. Por sierto, e tin e responsabilidat pa defendé e bandera di Aruba, mirando ku e ta e kampion i tin e faha den 70 kilo. Esaki por sierto tambe ta e main event. Nos di Power Sports a hiba un entrevista ku Jorginho Boyey i el a splika nos ku e ta kla pa enfrentá Gilberto Ordóñez di Colombia. Nos ta pendiente pasobra 28 e fin di siman aki djabièrnè pa ser eksakto tin RFC 3 na Aruba Entertainment Center na Dakota. Nos ta kla pa e. Komo main event mi ta kere RFC hasi un bon trabou di bin buska un bon brinkadó tambe pa mi. I pero ya e por ta kampion di Colombia, ami ta kampion di Europa i mi sa kon mi ta pará dus esei no ta bai ta un problema pa mi dia 28 di òktober. Josiro, Kiko bo a train diferente biaha aki for di tur otro biahanan ku bo a bolbe enfoká mas riba esaki? Wèl, dor ku e guy ta un striker, e biaha aki mi a ègt focus tiki mas riba e parti di kickboxing. Dus pa mi ta mas skèrpi ku mi skòpnan, ku mi mannan. I mi a bin na Aruba tambe awor ki mi ta train ku Team Net, ku Jeff Net Boxing. Ke men, ya, e parti ei, pero ya, mi ta kla pa kiko ku mi kla. Pero abo ta un enkel ku un striker, to? Si, ami ta un striker, si. E di nan ba sali pa bai MMA? Si, ya. Di kickboxing m'a bai hasi MMA despues. Ki bo record ta? Awor ki mi ta, dus mi a lubida aki, djes tres sinku. 3 5. Ke manera ora bo ta kere bo ta digno di ta main event representa Aruba? Claro, pasobra bo a bon e ultimo RFC, e miho pelea sin duda ta esun di mi ke brasilero y prome ke esey m'a gana RFC uno tambe knockout. Prome ku RFC m'a gana tambe di un otro evento tambe pa knockout ke men awo aki no keda niun duda si ke men mi lo por handle un main event sigur sigur duna un bon show. Naturalmente Josiro ke aki ta un kampion kolombiano, Aruba tin hopi kolombiano ku kasi sigur lo bin apoya nan bringadó. Bo mensahe awo pa Aruba? Well Aruba boso yega paso sigur ta bai den kolombiano aden pero Mi ta promise boso cu e guy aki no ta bay wanta cu mi no, e no ta bay wanta, 100%. Bon, naturalmente e e grabacion aki ta bay ta tur caminda. Mi kier pa bo manda mensahe mescor cu a haci bia pasa pa e campeon colombiano. Well, Ordóñez, yo estoy listo, tu dices que yo habla mucho, pero falta siete dia que yo voy, te voy a demostrar que no solo puedo hablar, también sé pelear. Siguiendo pa mas informe pa loke ta The Challenge Aruba, Critica inhusto riba evento The Challenge Aruba 2016. Atletanan ku a partisipá tuma nota di un artíkulo den media ku e evento di triatlon a kousa dañonan na e área turístiko, hotelnan i high-rise i a reakshoná riba retnan sosial ku nan ta kere ku esnan ku a skirbi esaki por a soña un tiki mas profundo i djis simplemente duna un krítika destruktivo. na un evento deportivo internashonal di e magnitut aki i a bisa ku tabata un evento bon organisá mirando ku nan tin hopi partnersnan i mas ku un aña a bin ta plania esaki entre otro ku polis, brandweer, Rode Kruis, boluntarionan i tur esakinan tabata bon reglá. Hotelnan tambe ta na altura ku ta bai tin The Challenge Aruba e djadumingu aki i ku kamindanan lo bai ta será. Esaki atletanan a bisa ku ta un evento ku nan tabata di famia mirando ku hopi famianan a bini nan a traha T-shirt, A bin hunto yunan pa apoyá nan tata i nan mamanan den e evento aki i pa nan lesa riba retnan sosial un krítika destruktivo asina. Pa loke ta trata Major League Baseball, Cleveland Indians komo ekipo di kas ta kla pa risibí Chicago Cubs pa batayá den e título máksimo di Major League Baseball World Series. Ta ranka sali awe nochi entre ekiponan di American League, Cleveland Indians kontra e kampionnan di National League, Chicago Cubs. Starting pitcher pa ekipo di kas, Cleveland Indians lo ta Corey Kluberts, mientras ku Chicago Cubs ta starting pitcher lo ta Jon Lester. Ken ta bai piki e prome wega di e serie aki ku ta best out of seven? Nos ta bai sigui esaki di serka i Power Sports den e sekshon di notisia di Power News lo trese esaki sigur pa bo. Ami ta Greg Cruz, esaki ta tur pa loke trata noticia awe nochi y esaki ta Power Sports! CMB ta duna bo un man pa kumpra, mehorá i biba den bo propio hogar ku e hipoteka inovativo ku ta laga bo kumpra un kas eksistente na bo alkanse, remodelá i drenta pa biba aden den ménos tempu i na un interes atraktivo di 6%. Bishitá nos online calculator na cmb.loans ku fasilidat di preaplikashon instantáneo. Realisá bo meta di tin un hogar propio i un futuro finansiero mas sólido. Kumpra, mehorá, biba ku bo banko amigo, CMB. Digicel ta ofresé e último modelo di Samsung Galaxy J5 grátis! Awor ku e pakete di Hybrid pa solamente shen florin pa luna por disfrutá di e modelo espetakular aki. Ademas, risibí sinku gigabyte di data i bintisinku florin di krédito. Oferta ta válido tanten ku tin den stòk. Bishitá un di nos tiendanan awe mes. Digicel. Preview. Kantidat di morto kousá pa un temblor òf otro kousa natural lo por keda drástikamente redusí danki na e asina yamá K un sero shete. Kiko esaki ta? E ta un kápsula den un forma oval trahá di metal fuerte kapasitá pa resistí kualkier gòlpi, unda ku na e momento ku sinti un temblor, por ehèmpel, ta drenta den dje pa refugio. E cápsula a keda deseñá pa un ingeniero mexicano y mas importante ta cu e ta equipá cu GPS, awa, cuminda, energia y oxígeno. Suficiente pa un luna. Na Francia, miles di refugiado a lanta contra di polis, cendiendo cosnan na candela y polisnan di otro banda mandando gas lagrimogeno riba nan. 1200 polis a keda manda pa evacua e campo di refugiado mas notorio na Europa, unda mas o menos 6500 persona mas tanto for di Afganistan, Sudan y Eriteria ta habita. Cientos di nan a keda parti den 280 centro di refugiado na Francia, destino di 1200 mucha no acompaña den un lembo, mientras cu gobierno Frances y Britanico ta discutiendo con pa soluciona e problema aki. La priorité, c'est pour eux euh, de rencontrer très vite les gens du home office et de voir un peu comment ils peuvent bénéficier de leur rapprochement familial. No, me no go to bus. Me go to UK. My family UK. And my age is 16. I am go to UK. I like UK. There is my brother. So I want to go and live with him together. Esaki tabata tur pa awe djamars 25 di oktober. Pa tur esnan aki na Aruba, Boneiro y Corsou, ami ta Ivan Kelly Junior. Te mañan den otro edicion di Power News. Pasa un feliz anochi.